Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Caca ngapain lagi nih nelpon gua? Mau nambah masalah lagi nih dia ceritanya. Halo, ngapa lu nelpon gua lagi? Emang belum puas lu nyakitin gua? Udah dikasih hati, udah jantung lagi. Dasar cewek kagak tahu diri. Dasar cewek anu tuh. Ini apa namanya ya? Bang, jemput Caca di bandara. Caca, Maafin Caca ya Bang Doer. Caca dijebak sama teman Caca. Ternyata Caca dijual sama orang Amerika. Maafin Caca ya Bang. Ya udah, sekarang kita pulang dulu. Ceritanya di rumah abang aja. Maaf ya Bu, Caca udah ngecewain ibu sama Abang Doer. Iya nggak apa-apa Cak, namanya juga musibah. Berarti Caca udah nggak perawan lagi ya? Buset deh, Nyak, vulgar amat pertanyaannya. Yelah, emang apa sih Wer? Habisnya emang gue nanyanya begitu. Nggak apa-apa Bang. Iya Bu, Caca terpaksa ngelakuin itu. Soalnya Caca takut Bu. Ya udah yang sabar ya. Nyadoin dah, biar lu diberi kesabaran yang luas, seluas lapangan bola. Bang Doer, terima kasih ya udah pernah jadi bagian dari Caca. Makasih juga buat ibu udah baik sama Caca. Iya Cak. Caca pamit ya Bang. Caca udah nggak pantas di sini. Semoga Bang Doer bisa dapetin cewek yang lebih baik dibanding Caca. Caca. Udah anakku, cinta emang tak harus memiliki. Caca udah dewasa, dia tahu apa yang harus dia lakuin. Cinta nggak selamanya manis. Kadang ada juga yang asem, ada juga yang busuk. Iya Nyak, makasih ya Cak, udah pernah jadi pelangi di hati abang. Selamat jalan. Mang, kemarin gua ke rumah Jiwan nganterin flash disk cucunya. Tiba-tiba gua dipeluk sama cucunya, Mang. Malah bodoh bener cucunya. Terus perasaan lu gimana, Li? Deg-degan, Mang, jantung gua udah kayak mau putus nyambung. Itu namanya getaran-getaran cinta, Li. Kalau kita grogi atau salting, tandanya kita ada keinginan untuk menjadi sebuah cinta dan bersatu menjadi kita. Apa sih? Kagak jelas banget lu, Mang. Gua aja yang ngomong bingung. Assalamualaikum, Lih, Jalih. Nah, itu kayak suara Wan Aji tuh, Mang. Udah, samperin aja. Siapa tahu lu dikasih upeti sama dia. Oke dia. Waalaikumsalam. Iya bener Wan Aji. Ini warung somainya Jalih. Lo kalau mau beli somai di sini aja. Engkong jamin mereng melek lo. Somai semua sama aja Kong. Beda tangan, beda rasa. Beda hati, beda cerita. Ngapa Wan Aji? Ini Lih, cucu aneh mau ketemu sama lo. Ada yang mau diomongin. Iya. Kang, kemana dulu ke sana? Siska mau ngomong empat mata sama Bang Jali. Anak muda emang suka berduaan aja ya. Ya udah Lih, di dalam ada sungkem kan? Ada Wan Aji, lagi bikin bumbu. Ya udah, gua sama sungkem aja dah, bikin bumbu. Emang mau ngomong apa Neng? Kemarin Siska udah janji kalau yang nemuin flash disk cowok, Siska bakal jadiin pacar. Bang Jali mau nggak jadi pacar Siska? Uhuy, embat, Li. Ana habaita, ana habaita. Dia nguping aja ya. Gimana Bang? Tapi Sis, kita kan baru kenal. Masa ya udah pacaran? Ntar yang ada berantakan hubungannya Sis. Kan kita bisa pacaran sekalian kenal lebih jauh. Udah ajar, mumpung mau malam tahun baru, Li. Wadidaw. Bukannya abang nolak. Tapi gimana kalau kita PDKT dulu? Kalau cocok, kita pacaran. Sejual mahal lo, padahal murah. Huh. Berisik banget lu, Mang. Bonus lu kagak gua cari nih. Eh buset, lanjut deh lanjut. Ya udah, kalau abang maunya begitu, ntar malam abang kemana? Kagak kemana-mana sih, belum ada rencana. Ya udah, gimana kalau kita jalan-jalan ke Pakis? Menikmati malam tahun baru di pantai. Sekalian kita mulai PDKT-nya. Wah, boleh juga itu. Yaudah, ntar malam kita gas. Ya udah, ntar malam jemput ya. Siap, Sis. Ya udah, kalau gitu Siska pamit, Bang. Iya, Sis. Eh dah, kenapa gua kagak langsung pacaran aja ya? Seumur umur, baru ini gua ditembak sama cewek spek bidadari. Eh dah, terlalu jual mahal kali gua ya. Tapi yang mahal mah emang lebih spesial. Gua kakak. Lah, mana cucu ane, Lih? Lah, bukannya udah balik, Wan Haji? Buset dah, dia lupa kali ya kalau ane di sini. Mentang-mentang ane udah tua, main ditinggal-tinggal aja. Ya udah Lih, ane balik dulu ya. Iya, Wan Haji. Di tahun 2025 yang penuh dengan teka-teki silang ini, ada sedih, ada senang, tapi kebanyakan sedihnya. Ada tangis, ada tawa, tapi kebanyakan tangisannya. Ada manis, ada pahit, lagi-lagi kebanyakan pahitnya. Semoga aja 2026 bisa lebih baik lagi dan kebahagiaan datang dengan lebih ikhlas. Sedih amat ya, tahun baru sendirian. Lo nggak sendirian, kawan. Iya adik, masih ada kakak di sini. Toing, kau, lah lu agak ke puncak. Ngapain gue seneng-seneng di puncak? Sementara sahabat gue merana meratapi nasib di sini. Puncak kebahagiaan itu bukan di puncak, tapi puncak kebahagiaan itu ketika air mata ada yang mengusapnya dan ketika sedih berubah menjadi tawa, wer. Makasih ya, Ing. Berpelukan. Yelah, kayak Teletubbies lu. Jijik banget gua. Lah, terus bini lu pada kemana? Gua bawa ke rumah lu, lagi pada bakar-bakar sama nyalu. Eh dia, ntar juga dia jajarin songong sama laki. Kek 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 kek. Kek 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 kek. Indah banget ya, Bang. Iya, Sis. Emang Siska belum pernah pacaran? Baru kali ini Siska tahun baruan sama cowok. Berarti kalau abang jadi pacar Siska, abang jadi cinta pertama Siska dong. Bisa aja, Bang Jali. Kalau begitu, abang punya lagu buat Siska. Lagu apaan, Bang? Siska, Siska di dinding, diam-diam melirik, datang seekor jali, hap, langsung dilamar. Kakak. Bisa aja, Bang Jali. Jali gitu loh. Wah, kakak. Wah, kakak.